Bungwe la Afrobarometer latulutsa ripoti ndipo akunena kuti Amalawi ambiri ataya chikhulupiriro ndi boma la Tonse Alliance. Katangale amene Chakwera analonjeza kuti adzathetsa akuchulukira. Ntchito zimene analonjeza kudzapanga create zikusowa. Anthu akuvutika ndi njala, komanso katundu wakwera mitengo pa msika. Izitu ndi zina mwa zifukwa zimene zachititsa kuti Amalawi ataye chikhulupiriro ndi boma limeneli. Panopa akuluakulu a boma akumatiuza kuti mavuto onsewa akubwera chifukwa cha nkhondo ya ku Ukraine, pamene anzathu ku Zambia zinthu zayamba kuchita bwino ndi nkhondo yomweyo ya ku Ukraine. Ndikupatsani chitsanzo kunena kuti President Hakainde Hichilema anatenga boma ku Zambia inflation ili pa 20%, koma lero waitsitsa nkuifikitsa pa 10%. Lazarus Chakwera anatenga boma inflation ili pa 7% ndipo lero waikweza nkuifikitsa pa 24%. Kunena kwake akumatiuza kuti vuto ndi nkhondo ya ku Ukraine. Kodi nanga ku Zambia Ukraine imeneyi sikuwakhudza bwanji? Tonse tikudziwa bwinobwino kuti inflation ikamakwera mdziko zinthunso zimakwera mitengo, inflation ikamatsika zinthunso zimatsika. Ku Zambia Hichilema watsitsa inflation kuchoka pa 20% kufika pa 10%. Ku Malawi kuno Lazarus Chakwera wakweza inflation kuchoka pa 7% mu nthawi ya Peter Mutharika kufika pa 24% after 2 years. Ichitu nchifukwa chake mukuona kuti katundu akukwera kwambiri pa msika. Sopo wa 70 kwacha akugulidwa panopa pa 300 kwacha. Shuga amene mumagula 600 kwacha mu 2020 panopa mukugula 1200. Zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti inflation yachoka pa 7% ndikufika pa 24%. Koma akamatilankhula boma amenewa akumatiuza kuti iyayi, vuto ndi nkhondo ya ku Ukraine ndipo ili pa dziko lonse. Kodi nanga ku Zambia Ukraine imeneyi sikuwakhudza chifukwa chani, poti iwowa inflation yawo yachoka pa 20% ndikufika pa 10%? Inu mukukumbukira kuti Lazarus Chakwera atangolowa mboma anathetsa contract ya Techno Brain ku immigration ponena kuti kumachitika zakatangale. Tonse tikudziwa kuti kampani ya Techno Brain ndi imene inkapanga mapasipoti mu nthawi ya DPP, ndipo a Tonse Alliance atangolowa anapanga cancel contract imeneyi ponena kuti kumachitika zakatangale. Lero patangotha chaka chimodzi atapanga cancel, a Tonse Alliance atenganso kampani ya Techno Brain kuti izipanga mapasipoti. Kodi chanzeru ndi chani chimene anapanga pamene papa? Chifukwa poyambirira paja ankatiuza kunena kuti iyayi, tathetsa contract ya Techno Brain ku immigration chifukwa chonena kuti ndi anthu odula kwambiri, akhala akuononga ndalama za boma kwa nthawi yayitali, komanso ndi akatangale. Amalawi tinaombera m'manja komanso kuyamikira Attorney General uja Thabo Chakaka Nyirenda. Koma lero kutangotha chaka chimodzi atapanga cancel, aboma amenewa akubwezeretsanso kampani yomweyo yakatangale, kampani yomweyo imene amatiuza kuti imaononga ndalama za boma, akuibwezeretsanso mboma momo kuti izikapangabe mapasipoti. Kodi chanzeru chimene anapanga a Tonse Alliance pamene papa chinali chani? Komanso mukukumbukira bwinobwino kuti Lazarus Chakwera atangolowa mboma anapanga cancel njira ija ya credit facility ku bungwe la IMF ponena kuti inali yosafunikira. Lero ndi awa tikuwaona kuti ali busy kuyesera kubwezeretsa njira imeneyi ndi cholinga choti apatsidwe ngongole. Posachedwa pompa bungwe la IMF linamuuza Chakwera kuti ngati akufuna kuti atenge ngongole akuyenera kugwetsa kwacha. Tinamuona kupanga devaluate posachedwa pompa, koma tikunena pano kuli zii, sanalandirebe ngongole. Anzathu pa Zambia pompa apatsidwa ngongole ndi bungwe la IMF dzanadzana lomweli, ndalama yokwana $1.3 billion, zomwe ku Malawi kuno ndi 1.3 trillion kwacha. Ku Sri Lanka apatsidwanso $2.9 billion, pomwe Amalawi akudikirabe. Kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani? Chifukwa tinamuona Chakwera anapita ku America kukakumana ndi mkulu wa bungwe la IMF kumupempha kuti chonde tithandizeni mutipase ngongole, tili ndi mavuto ambiri ambiri, kupita mpakana ku America kukakumana ndi Secretary of State. Wa dziko la America, Antony Blinken, ndikumamuwuza kunena kuti ife tikusapota Ukraine, ndiye chonde tithandizeni ngongole, muzichita support, mpaka nakupita kuja kukakumana ndi mkulu wa IMF, director. Anakumana naye Chakwera maso ndi maso, kumuwuza kuti akufuna ngongole bungwe limeneli, koma ndithu mpaka lero sanalandirebe ngongole imeneyi. Pomwe pa Zambia pompapa apatsidwa ndithu ngongole zanazana lomweli ya ndalama zokwana $1.3 billion, ku Sri Lanka $2.9 billion. Kodi ku Malawi chikuvuta ndi chani kuti tisalandire ngongole imeneyi? Ndinafotokozapo kale mbuyo mukunena kuti bungwe la IMF likafuna kupereka ngongole limayang'ana zinthu zingapo. Mwachidule ndikuuzeni kuti iwowa ali ndi ma condition amene amapereka ku dziko asanapereke ngongole. Chimodzimodzi ku banki, mukapita kuti mukatenge ngongole, kumakhala collateral factor. Amakuuzani kuti ngati mukutenga ngongole ya 10 miliyoni, 10 tikaone nyumba yanu kuti ikhale ngati chikole. Ndiyenso amene wawa a bungwe la IMF asanapereke ngongole ku dziko amayang'ana zinthu zingapo zimene amafuna kuziona kuti zikuchitika m'dzikomo. Mwa zina, amafuna kuti katangale asamachuluke m'dziko, ufulu wa anthu uzilemekezedwa, ndi zinthu zina zambiri zokhudza democracy. Tsopano mukayang'ana ku Malawi kuno mmene dziko likuyendera, mudzaona kuti katangale wachuluka kwambiri mboma ilili, and Sattar akugawa maswiti kwa akuluakulu ambiri a boma. Nazonso zionetsero ndi zosayamba, mawailesi akungotsekedwa, anthu akungomangidwa popanda zifukwa zokwanira, makhoti athu alibe chilungamo, komanso equality pakati pa anthu ikusowekera. Ndiye bungwe la IMF lisanapereke ngongole ku dziko limafufuza zinthu ngati zimenezi, ndipo akapeza kuti chimodzi mwa izi zikuphwanyidwa, amapanga withheld ngongole imeneyo kufikira dzikolo litakwanitsa makondishoni yawo. Ichitu nchifukwa chake dziko la Malawi silikulandira ngongole. Mudzaona kuti zimene zimachitika ku Malawi kuno, anthu otsutsa boma akungomangidwa popanda chifukwa, kuwamanga lero, mawa kuwatulutsa. Ma civil society angoti akalowa pa nsewu, kuwamanga lero, mawa kuwatulutsa. Mawayilesi akungotsekedwa. Zonse zija kunoko ku Malawi kuno tili maambasada amaiko osiyanasiyana, amaziona zikuchitika ndipo amachita ripoti kumaiko kwawo kuti ayi, boma ili likumafuna kumatseka anthu pakamwa chifukwa chonati wina ake akafuna kuyankhula akupezeka kuti ammanga, kummanga lero, mawa kuntulutsa, kummanga lero, kuntulutsa mawako, zikutanthauza kuti munthuyo alibe mlandu. Ndiye kumeneko kumakhala ngati kuphwanya ufulu wa anthu. Ndi chifukwa chake mukuona kuti bungwe la IMF likungopita kumusekerera Chakwera kuti ayi bwana, tikupasani chani, tikupasani ngongole, koma akapita kuseriku akaona maufulu akuphwanyidwa, akungopanga withheld, kuyimisa ngongole ija kuti inu timukwanitse kaye izi, mukakwanitsa izi ngongole mulandira.